Kommunit Nakkutilliisoqarfiata Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitseqqiinissaq siunertaralugu inuussutissarsiortunit attartorami. Kommunit piginnaatitaanerannut maleruagassanik unioqqutitsisimasoq nalilereeraalu. Pisoq illuatungiliuttunit partiit annersaasa tassa Siumup ilungersunarluinnartutut nalilerpaat. Aningaasaqarnermullu Naalakkersuisup Asii Chemnitz Narupip tunuarnissaa piumasaralugu. Nunatta ingerlatitaanerani akisussaaffiup annertoorujussuaq paarisaa tassaavoq nunatta aningaasaatai qanoq isumatusaartumik aqunneqarnissaat. Taannalu isumatusaartumik aqunneqarnissaanut tutsuiginassuseq katassimavoq. Allanittaaq nutaarsiassaasaqarluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Tassa Kommunit Nakkutilliisoqarfiata Kommuneqarfik Sermersuup inissianik attartortitseqqiinissaq siunertaralugu inuussutissarsiortunit attartorami kommunit piginnaatitaanerannut maleruagassanik unioqqutitsisimasoq nalilereeraalu pisoq illuatungiliuttunit partiit annersaanit tassa Siumumit ilungersunarluinnartutut nalilerneqarpoq. Allaat aningaasaqarnermut nunamullu namminermut tunngasutilinnut naalakkersuisup tunuarnissaa piumasaralugu. Kommunit Nakkutilliisoqarfiata tusagassiuutinut ippassaani nalunaarutaa pillugu Siumut siulittaasua Erik Jensen aammalu siulittaasup tullia Vivian Motzfeldt ullaap tungaa suli aalassassimaarutigaat. Ilungersunartorujussuarmik killittoqarpoq, pissakinnerusut sinerissamiittut illersorlugit ajunngitsumillu aaqqiissuteqarfiginiarlugit oqalunniasaarluni sunaaffa allatigut inatsisitigut avaqqullugit sulisoqartarsimasoq. Taannalu tusagassiuutini nalunaarutini Nakkutilliisoqarfiup tassa takusinnaavarput, taamatut nalunaarutigivaat. Kommuneqarfik Sermersuup Nuummi inissianik 416-inik attartortitseqqiisarnermini periusaa akuerineqarsinnaanngitsoq Erik Jensen isumaqarpoq. Taamaattumillu aamma naalakkersuisut siulittaasuat piaarnerpaamik aaqqiisoqartariaqarpoq. Kommunimut tunngasortaa uagut akuleruffigissanngilarput, kisianni nunatta karsiata aningaasalersorsimavaa unioqqutitsinermut allaat unioqqutitsinerit ingerlanneqartarsimanerat, taannalu akuerineqarsinnaanngilaq inuiaqatigiit kalaallit akiligaannik eqqunngitsumik maani illoqarfissuarmi ingerlatsisoqarsimanerat akuerineqarsinnaanngilaq. Attartortitseqqiisarnissamik suliaq maanna aningaasaqarnermut nunamullu namminermut tunngassutilinnut naalakkersuisuusup Asii Chemnitz Narupip Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteriugallarami siuttuuffigaa. Unioqqutitsisimanerlu saqqummiunneqareersorlu Siumup naalakkersuisoq tatigiunnaarpaa. Nunatta ingerlatitaanerani akisussaaffik annertoorujussuaq paarisaa tassaavoq nunatta aningaasaatai qanoq isumatusaartumik aqunneqarnissaat. Taannalu isumatusaartumik aqunneqarnissaanut tutsuiginassuseq katassimavoq, takusinnaagatsigu qanoq ingerlatseriaaseqarsimasoq, taamaattumillu tatiginnikkunnaarnerput tassanngaanniit aamma tunngaveqarpoq. Siumup naalakkersuisut siulittaasuat aammalu Inuit Ataqatigiinni siulittaasuusoq Múte Bourup Egede suliaq pillugu suli oqaaseqanngimmat iliuuseqaqquaat. Tassami naalakkersuisut siulittaasuat uani akulerutинngilaq aammalu oqaaseqanngivippoq suli ilungersunartumik inissisimanitsinni. Taamaattumik uagut kaammattorparput nuisariaqartoq, iliuuseqartariaqartoq, naalakkersuisorlu akisussaasoq allatut iliuuseqarfigisariaqaraa uagut kaammattorparput. Unioqqutitsillutik ingerlatsisimanerat ukiorpassuarni. Kinguneqartitsisoqarnissaalu kissaatigaat. Massakkut uppernarsaatai puttussuutilerput taannalu kinguneqartitsinermik sakkortunerpaamik pisoqanngippat politikkikkut akisussaaffimmik tiguseqanngippat tupinnartorujorujussuussaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Siumup siornartorsiuinera pillugu apersorusullugu ullumi saaffigisimagaluarparput, ullumikkulli pisinnaanani KNR-imut paasissutissiissutigaa. Sammisamiiginnassaagut. Aningaasaqarnermut nunamullu namminermut tunngatillugu naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup isornartorsiutit pillugit akissuteqartinniarlugu Qanoruumi toqqaannarnitsinni pulaartigerujussimagaluarparput. Aggernavianngitsorli ualilluinnartoq paasitinneqarpugut. Ilaatigut paaserusussimagaluarparput taama sakkortutigisumik isornartorsiorneqareerluni nunatta tamarmiulluni aningaasaqarneranut taama qitiutigisumik inissisimanissaa pissusissamisoornersoq. Aamma isornartorsiutit tunngavigalugit naalakkersuisutut tunuassanersoq apeqqutigerusussimagaluarparput. Naalakkersuisunulli ilaasortap Asii Chemnitz Narupip tusagassiuutinut nalunaarumminut innersuussivoq. Tassanilu ilaatigut ima issuarneqarpoq. Nakkutilliisoqarfiup isornartorsiutaata atuarnissaanut maanna periarfissaqalersimavunga, inerniliinerminnilu allapput. Kommunimi periuseq atussallugu toqqarsimasarput inatsisit maleqqissaarlugit pisimanngitsoq, aamma periuserisimasagut allatut ingerlanneqarsimasussaasimagaluartut. Borgmesteriunerma nalaani politikerit aamma atorfilittat akornanni oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartuartarsimasut aamma nassuiaavoq. Taamanilu nalilersimavaat inatsit periarfissiinerisa iluani qularnaatsumik inissisimallutik. Inatsisigulli periarfissat nalilersorneqarsimanerisa eqqoqqissaartuusimannginneri paasinarsimmat ajuusaarutigalugu Asii Chemnitz Narup tusagassiuutinut nalunaarummini issuarneqarpoq. Ajuusaarutigingaarparalu uanga borgmesteriusimanerma nalaani periutsinik eqqoqqissaanngitsunik suliarineqartarsimassappata. Suliffimmi tassani borgmesteri qullersaalluni akisussaasuuvoq, taamaattumik isornartorsiutit aamma uannut sammipput. Akisussaaffiga qimarratiginianngilara, erseqqissarusuinnarparali sulineq taamani ingerlanneqartoq ataasiinnavimmik siunertaqarsimammat. Inissaaleqeruttulernerpaaffiata nalaani innuttaasullu amerliartuinnarnerisa nalaanni innuttaasut amerlanerpaat atorsinnaasaminnik inissaqartinneqarnissaminnut periarfissaqartinneqarnissaat. Taavalu nutaarsiassat naatsut maanna saqqummiutissavagut. Meeqqat nunatsinni Danmarkimut 1951-imi aallartitaallutik misileraattaajartorsimasut ministeriunerup Mette Frederiksenip nunatsinnukarluni pisortatigoortumik oqaaseqarnikkut utoqqatserfigiartussagunarpai. Meeqqat 22 misileraatitut 1951-imi Danmarkiliartinneqarmata nunatsinnut uterunik qallunaanngorsaanermi siuttunngornissaat siunertaavoq. Maannalu misileraataasimasuni arfinillit kiserngorupput. Taakku ministeriunerup siorna decembarimi allakkatigut pisortatigoortumik utoqqatserfigai. Oqaatsitigulli utoqqatsernissaminut pilersaaruteqarnerluni Folketingimi ilaasortamit Aki-Matilda Høegh-Damimit aperineqarami ima akivoq: Aap, meeqqanut misileraataasimasunut taamani aalajangiinernik kingunerluuteqarfiungaatsiarnermik nalaataqartunut utoqqatsernerup ornigulluni erseqqissaatigineqarnissaa pissusissamisoornerata illugiinnit soqutigineqarnera tusaavara, Mette Frederiksen oqarpoq. Nunatsinni uranimik misissueqqaarnerup, ujaasinerup piiaasinnaanerullu inatsisitigut inerteqqutigineqalernera urani naamik Narsami siulittaasuata Jan Ragmar Petersenip tupinnanngitsumik nuannaarutigaa. Ilungersorsimanigut tunniutiinnangajattarnigut tamakku tamaavimmik akilerneqartutut ipput. Ilungersorsimaqaagut kuannersuit ammannginnissaa suliniutigalugu. Taannalu massakkut iluatsittutut isigivarput, Jan Ragmar Petersen oqarpoq. Uranilli inerteqqutigineqalernera assamik paarlallugit eqqissisimaarsinnaalernerminnik kinguneqanngitsoq taassuma ilanngullugu oqaatigaa. Sooq oqaqaat, tassa ernummatigisuaannassuarput, kisianni neriuutigigaluarparput ilaa massakkut ukiut qulinngulerput ernumarujoorluta Narsarmiut, taava qinersisoqarneri tamaasa ernumanissarput kissaatiginanngitsorujussuugaluarpoq. Politikerit siunissami qineqqusaartussat neriuppunga taanna tunuarsimaarfigilissagaat, siulittaasoq oqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut ullup ataatsip ingerlanerani paasineqartut ullut kingulliit ullormut 40 sinnertarpaat. Ullumikkulli ikinnerusut nunatsinni nakorsaaneqarfiup saqqummiuppai. Ullummi ataatsip ingerlanerani paasineqartut 19-iupput, Nuummi 18-it, Aasiannilu ataaseq. Nuummi inuunerup nutaap oqaluffiata nunatsinni sumiiffiit ilaannit peqataaffigineqartumik novembarip sisamaanniit arfineq-aappaannut aaqqissuussaani tunillatsissimasut arlallit peqataasimasut nakorsaaneqarfiup paasivaa. Tassani peqataasimasut ersiuteqarnerlutik maluginiassagaat ersiuteqarunillu misissortissasut imaluunniit tunillatsissimasinnaanerminnit ullut arfineq-aappassaanni misissortissasut kaammattuutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut timmisartuni ukunani ulluni ukunani angalasimasut ersiuteqarnerlutik maluginiassagaat tunillatsissimasinnaanerminnillu ullut arfineq-aappassaanni misissortissasut aamma kaammattuutigineqarpoq. Suliffinni sulisut napparsimallutik sulinngitsoortarnerat sapinngisamik appartinniarlugu qanoq ililluni suliffinni sulisut ilorrisimaarnerat annertusarneqarsinnaanersoq Inatsisartuni ataasinngorpat oqaluuserineqarnissaa pilersaarutaavoq. Nunatsinni napparsimallutik sulinngitsoortartut, soorlu Danmarkimi napparsimallutik sulinngitsoortartunut assersuutigalugu qaffasinnerupput. Sulisut sulinngitsoortarnerat qanoq aaqqiiviginiarlugu iliuuseqartoqarsinnaanersoq Inatsisartuni ilaasortap Anna Wangenheimip Inatsisartunut oqaluuseriassanngortippaa. Oqallinnissamullu siunnersuummi ilaatigut allappoq Danmarkimi sapaatip akunneranut akunnerit 37 sulisartut nunatsinnili akunnerit 40 sulisoqartarluni. Tamanna napparsimalluni sulinngitsoortarnernut pissutaanersoq oqallisaqqissutut tikkuarpaa. Inooriaatitsinnik aallaaveqartumik amerlasuut napparsimalersartut Wangenheimip aamma tikkuarpaa. Nappaatillu pinaveersaartinnissaannut iliuusissatut timigissarneq timillu aalatinnera Demokraatip oqallisissiamini taakkartorpaa. Sulinerullu nalaani timigissarnerup eqqunneqarnissaa eqqarsaasersuutigissagaanni pitsaassasoq Demokraatit isumaqarput. Inatsisartuni ilaasortaq Anna Wangenheim tamassa. Qujanaq. Inuit napparsimallutik sulinngitsoortarnerat sooruna Inatsisartuni oqaluuserineqarnissaa pisariaqalersimasormi taava? Tassa siunertarerpiarpara inuiaqatigiinni innuttaasullu timik tarnik anersaakkullu peqqissusaa qulakkiisallutigu. Takuneqarsinnaavoq nunatsinni atorfillit Qallunaat Nunaanni sanilliullugit napparsimakulasarnerat annertunerusoq. Taannalu isumaqarfigivara annertuallaartoq. Arlaatigullu iliuuseqarfigissagitsigit sammivik qanoq isikkoqarsinnaanera tunngavigalugu Inatsisartuni tassa aalajangiisartunut eqqutissallugu eqqarsaatersuuterfigisimavara. Soorlu ilaatigut allaat sapaatip akunneranut suliffiusartut. 40 timit sanillersuuppatit Qallunaat Nunaanni 37 timit. Sooruna taanna ilanngullugu oqallisigineqartariaqartoq? Tassa isumaqarama nunani allani misilittakkat aallaavigalugit takussutissaqarluartoq, sulineq sapaatip akunnerani sulisinnaaneq, sulinermullu appaanermi, akunnerni appaanermi takussutissartarigaa napparsimakulasarnerit ikiliartortartut taamatullu sulisut ilorrisimaarnerullutik sullarinnerullutillu atorfimminni tunniussaqarsinnaasartut. Taamaammat soqutiginartissimavara apeqqut taanna aamma qaqissallugu. 37 timinut appartinneqassagaluarpat 40 timinik nalinginnaasumik sulisarnerup nunatsinni. Aningaasanik soorunami naleqartussaavoq. Tamannartaa misissorsimavisiuk? Soorunami aningaasarpassuarnik naleqartissaasut taanna Naalakkersuisoqarfinni aamma akissutigineqarnikuuvoq, kisiannili pingaartippara aamma pinnatassartai naatsorsorneqanngimmata. Taannalu aamma soqutiginaateqartillugu oqallisissiamik ima ittumik qaqitsivunga pisariaqarsorivikkakku aamma pinnatassartai tassa iluaqutigisinnaasartai aamma eqqartorneqarnissaa aamma paqumigineqarnani tamanna. Tamani partiini peqataatinneqartumik oqallisigissallugu. 37 timinngorpata suliffiusut nunatsinni. Qanoq peqqissutsinut sunniuteqarsinnaanera takorloorneqarsinnaava? Tassa taanna oqaatigiuminaappoq siullertut pissutigalugu maani nunatsinni taanna misilittagaqarfiginnginnatsigit pisortatigoortumik. Taamaallaat nunani allani misilittakkat aallaavigalugit taakkua aallaavigisinnaavarput. Kisianni pingaartillugu aalajangiiffigisassatut siunnersuummik qaqitsinnginninni partiit tamarmik inuiaqatigiillu innuttaasullu oqallinnermik peqataateqqaassallugit tipisiorfigeqqaarusuppakka, isumassarsiat allat suusinnaanersut napparsimakulasarnerit appartinneqarnissaannut siunertalimmik. Napparsimakulasarnerit appartinniarlugit ilaatigut allappusi sulinerup nalaani timersortalertoqarsinnaanissaa eqqarsaatigineqarsinnaasoq. Sooruna suliffiup nalaani timersortalernissaq tamatumunnga aamma ilanngukkissi? Tassa aamma misilittakkanaasiit nunani allani takutikkamikkit, suliffiup nalaani aamma ilorrisimaasagaanni taamatut suleqatigiinni pitsaasoq, suleqatigiit iluminni pitsaasuusaguni timersornikkut, susassaqatigiinnerup aamma aqqani misilittagaqarfigineqarmat. Taavalu ajoraluartumik nunatsinni uunga killissimagatta inooriaatimik aallaaveqartumik napparsimasartut amerliartuinnaavillutik tamannalu aamma napparsimaveqarfinnut nanertuutaavoq annertoorujussuarmik siulittuutigineqarami ukiuni qulini tulliuttuni annertoorujussuarmik taanna aningaasartuutitigut kisianni aamma inuttut peqqissusermut innarliisussaq taamaammat aalajangiisartutut taanna isiginngitsuusaaginnarsinnaannginnatsigit apeqqummik qaqitsivunga, kisiannili oqarnanga taamaattoqassasoq. Inuup nammineerluni peqqissuunissani akisussaaffiginnamiuk? Soorunami sutigut tamatigut inuup nammineq taanna akisussaaffigissavaa kisiannili isumaqarpunga pisariaqarluinnartoq uagut aalajangiisartutut politikeritut isiginngitsuusaaginnarsinnaanngikkipput inuttut killiffipput, inuiaqatigiit killiffipput tassa timikkut tarnikkut anersaakkullu peqqissuserput maannamut taama isikkoqartillugu innarlerneqarsimanera isiginngitsuusaarsinnaannginnatsigit. Anna, qujavugut periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq ilissilu. Sydafrikami ammip qalipaataa aallaavigalugu aqutsisoqarnerani præsidentinik kingulliusoq aamma qaamasumik amilinnik kingulliulluni præsidentiusoq Frederik Willem de Klerk 85-inik ukioqarluni toquvoq. Taassuma partiini Nationalpartiet ammip qalipaataa aallaavigalugu aqutsinermik tassa apartheidimik illersuisuugaluartoq atorunnaarsinnikuuaa. De Klerk 1989-imiit 1994 tikillugu præsidentiunikuuvoq, tassaallunilu Nelson Mandelamik iperaatitsisoq. Taakku marluullutik Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaa Norgemi Oslomi 1993-imi pissarsiaraat. Ullumikkut ulloq novembarip aqqarnat kisimiittunut aamma ulloritsinneqartarpoq. Kisimiittut ulloqartinneqartarnerat Kinami inuusuttut ilaasa 1990-ikkunni aallartippaat. Taakkua aappariit Valentinip ulluani februarip 14-ianni imminnut tunisarmata kisimiittuullutillu tunineqarneq ajoramik imminnut tunisalerusullutik ulloqartitsisarneq aallartippaat. Naak ulloqartitsisarneq nunani allani atugaaleraluttuinnaraluartoq Kinami ulloq manna tungaanullu pisiniarfiit nittartakkatigullu pisiniarfiit akikillileersuarlutik niuerfigilluartarpaat. Nittartakkakkut pisiniarfiit annersaasa ilaasa Alibabap kisimiittut ulloqartinneqarnerat ulluni neqeroorfimmini 480 milliarder koruuninik siorna isertitsissutigaa. Pisiniartarfissuillu ukioq manna isertitamik siornamut sanilliullugit amerlanerunissaat neriuutigaat. Taamaakkaluartoq kisimiittut ilaat siornatigumut sanilliullugu pisiniarpallaarunnaarsimapput. 我觉得就是根据自己的 Ukioq 2021 nalorninarpoq. Nunarsuaq tamakkerlugu nappaattuniluuppoq assigiinngitsunillu ajunaarnersuaqarnikuulluni. Aningaasatigut ineriartorneq kingaanneruvoq, aktianillu nioqquteqarfiit ingerlalluarpallaanngillat. Taamaattoqarnera inuit uippalliutigaat aningaasaatitillu atunngikkunikkit toqqissisimanarinerullugu. Taamaattumik inuit atuinerminni isumatusaarnerulersimasoraakka. Ullumikkullu Qanorooq naanialissavarput, silamilli ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqassaaq. Aamma unnummut Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Qujavugut isiginnaartorigatsigit, unnussiorluassamarniarisi.